yapsak ya? Doğan Yener haklı olabilir. Bugüne kadar çok büyük davalara girdi. Kim bilir kimleri kendine düşman etti. Eminim onları da araştırmıştır. Bir de biz mi araştırsak? Ha? Araştıralım Mert. Araştıralım. Kendi derdimizi, sıkıntımızı bırakalım, onu araştıralım. Koskoca Doğan Yener'in bulamadığı ne varsa bulalım, getirelim. Nasıl? Vallahi bence kazaydı. Suikast büyük olay. Er ya da geç ortaya çıkardı. Babamın suçsuz olduğunu bir tek biz biliyorduk. Ben Doğan Yener'in sezgilerine güveniyorum. Bu bir suikast olabilir. Bir şey soracağım ya. Sen bu olayı Doğan Yener'in gözüne girmek için fırsat olarak görüyor olabilir misin? Oo. Saçmalama Hale. Nasıl böyle düşünebilirsin? Evet. Öf. Gözünüzü dört açın. Operasyon her an başlayabilir. Ay tamam Ege, anladık. Ya böyle bir günde uğraştığımız şeylere bak ya. Doğan. Nereye? Vazgeçmeyeceğim Tülin. Sonuna kadar gideceğim. Para tamam. Aferin vallahi. Başına bir şey gelmeden getirdim paramı. Eyvallah abi. Yani artık böyle alacak verecek bir şey kalmadıysa ben yavaştan... Kalmadı. Ya tamam. Sen güvenilir çocuk çıktın. Bir şans daha vereceğim. Al bu parayı. Oğlum, ben sana bırak para vermek, boş dükkanımı bile emanet etmem. Benden sana tavsiye. Bilmediğin işlere girme. Bak neler neler geldi başına. Hadi şimdi var git yoluna. Seni buralarda görmeyeyim bir daha. Sen bilirsin abi. Hayırlı işler. Eyvallah. Şeytan görsün yüzünü. Irmak. Selam. Selam. İkimize kahve aldım. Eğer müsaitsen dışarıda içeriz diye düşündüm. Canım ya. Çok teşekkür ederim. Zahmet etmişsin ama ben kahve içmem ki. Aa. Hiç mi? Hı. Peki. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Kahve içmiyormuş. Al sen içersin. Birazcık gözlem ya. Bir de avukat olacaksın sen. Kadın kahve içmiyormuş daha. Senin daha iyi bir fikrin mi var Ege? Aa. Bahar sen beni mi savunuyorsun? Yo. Ege'nin fikrini merak ettim. Neyse. Siz dinliyoruz Ege Bey, buyurun. Hani böyle filmlerde kahveyi üzerine dökersin. O temizlemeye gider, sen de o ara işini halledersin. Yok artık. Ya bir de benim hayal gücüme laf ediyor. Kahve dökecekmişiz. İnanamıyorum sana. Hale? Bitki çayı içer misin? Olur tabii ki, olur. Vallahi detoks çayım da vardı ama bitmiş. Bizim burada kimse de içmez, anlamadım yani. Bilmiyorum. Hadi içelim. Hadi. Hadi Ege göster kendini.
Anlat bakalım. Belli ki bir şeyler öğrenmek istiyorsun. Yok hayır bir şey öğrenmek istemiyorum. Ben sadece konuşmak istedim. Ya biliyorsun bu stajyer arkadaşlarla aramızda bir rekabet var. Onlarla bir şey paylaşamıyorum. Beraber konuşalım dedim. Bunlar gerçekten sizin iyi günleriniz. Sizden öncekiler birbirini yiyordu. Ne kavgalar ne kavgalar. Aa. Siz 2 kişi almıştınız galiba değil mi? Doğru hatırlıyorum. Evet. Sonra aşık oldular. 1-2 ay güzel gitti tabii ilişkileri. Ama ayrıldılar. Neden? Aralarındaki rekabet aşkı öldürdü çünkü. Şimdi niye yoklar peki? Yoklar. Çünkü Doğan Bey onlarla çalışmak istemedi. Yani rekabetin dozunu biraz kaçırdılar diyebilirim. Ama benden başka bir şey öğrenemez. Ağzın bayağı sıkıymış gerçekten. Ege hadi yaz artık şu mesajı. Tamam sakin, panik yok. Ben çıkıp dışarıyı kontrol edeyim sağ sola. Tamam yukarı bak istersen her an bir aşağı gir. Tamam. İnşallah çabuk cevap gelir. Abi senin şu rahatlığına çok hayranım ya. Hiçbir sıkıntı yok. Mert. Doğan Bey'in davasıyla ilgili bir şey yapmak istersen sana yardım ederim. Gerçekten mi? Çok sevinirim. Oo, siz hala orada mısınız ya? Kızım git bir bak, biri geliyor mu ya? Kontrol etsene. Tamam. Yani bu hukuk bürosunda çalışmaya hak kazanan 2 kişi olacak. Ben de onlardan biri olmak istiyorum tabii ki. Neden? Yani başka hukuk büroları da var. Evet, var tabii ki. Ama benim Doğan Yener'den öğrenecek çok fazla şeyim var. Kesinlikle. Her gün ondan yeni bir şey öğreniyorum desem yalan olmaz. Hayatımın en doğru kararı burada çalışmaktı. Aslında aile gibiyiz. Mesela Tülin Hanım... Tülin Hanım benden bir evrak istemiş. Tamam şey yaparsın götürürsün. Olur mu canım öyle şey? Ama çayımızı içmedik ya. Irmak koşu koşu buraya geliyor. Ne? Hadi bir şeyler yapın, durdurun. Ya ne yapacağız oğlum? Ya dedim size yakalanacağız diye. Yine iş başa düştü. Çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Hiç de böyle sakar biri değilimdir hale gibi. Neyse çok da sıcak değilmiş Allah'tan. Ben şunu bir temizleyeyim. Bu plan her zaman işe yarar. Sen benim ne zaman sakarlığımı gördün ki? Görmedim de seviyorum o senin şaşkın yüzünü görmeyi. Mesaj geldi gelin. Tamam. Evet, yanıt gelmiş.
Aynen. Çok memnun oldum ben de. Yarın 14.00'da orada olacağım. Ne yapacağız şimdi? Restoranda Doğan Bey adına hemen rezervasyon yapalım. Tamam, o iş bende. Süper. Ay hadi biz neyi bekliyoruz? Yakalanacağız, çıkalım. Hadi. Şekerli miydi bu kahve? Ha yok, şekersiz içerim. İyi bari kolay çıkar. Şekersiz içmenin faydaları işte. Pardon, ben bir şey öğrenmek istiyorum da. Şimdi bazen davalar için araştırma yapmamız gerekebiliyor. Bu yüzden dışarı çıkmamız da gerekebiliyor. Normal. Çıkabilirsiniz. Yani adliyeye gitmeniz de gerekebilir. Yani Doğan Bey'in haberi olduğu sürece sıkıntı yok. Yok, bana haber vermeniz yeterli. Doğan Bey için sorun olmaz. Sonuçta çalışıyorsunuz burada. Sabahtan akşama kadar burada kalacaksınız diye bir kural yok. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çıkıyorum ben o zaman. Tamam, görüşürüz. Kolay gelsin. Araştırma yapacağınız dava Doğan Yener'in davası mı? Evet. Başkan olacak. Çıkalım mı beraber? Birlikte yürürüz. Belki yemek de yeriz ha? Olur, çıkalım. Görüşürüz arkadaşlar. Ben bir çantamı alayım. Ben de gideyim. Peki bizim başımız bu kadar beladayken bunların rahatlığını ne yapacağız? Benim de Ege gibi bir arkadaşım olsa ben de bu kadar rahat olurdum herhalde. Ege, bir şey soracağım. Sor canım. Canım, Yani lafın gelişi. Sonuçta bir tane canım var. ne diyorsun ya? Kendi canım diyorum. Bir tane var. Sen ne soracaktın? Laf sokacaktım ama hevesim kaçtı. Aç mısın? Evet. İyi, çantamı alayım da bir şeyler yemeye gidelim. Tamam. Bekliyorum seni. Tamam. Geçmiş olsun. Doğan Bey. Ne işiniz var burada? Benden korkmana gerek yok. Şimdi gerçekten de özgür olduğunu mu zannediyorsun? Biliyorum sizin için ne kadar zor olduğunu. Bilmiyorsun. Benim için ne kadar zor olduğunu bilemezsin. Ne istiyorsunuz benden? Binlerce kez özür diledim. Kızınızı geri getireceğini bilsem bir ömür boyu özür dilerim. Keşke hiç yaşanmasaydı. Acı bir kazaydı. Kaza değil de. Bunu sen de ben de çok iyi biliyoruz. Kaza değildi. 5 yıl içeride çektim. Bir ömür boyu burada çekeceğim cezamı. Benim bildiğim bu. Bundan ötesi yok. Karşında evladını kaybetmiş bir baba var. Söyle Erkan. Sana o tetiği kim çektirdi? 5 yıl sustum. Konuş artık. Bak bu son konuşmamız olabilir. Ne demek oluyor? Korkman gereken kişi ben değilim. Kızının acısıyla 5 yıl yaşayan baba değil. Yalvarırım konuş artık. Gör içimdeki ateşi. Bak konuşursan yakacağım ortalığı. Dünyayı dar edeceğim onlara. Ve sana söz veriyorum başına bir şey gelmemesi için elimden geleni yapacağım. Anlatacak bir şey yok. Kazaydı. Peki.
tasmanı kimin tuttuğunu bulacağım. Bir gün arkanda kim var? Sana bunu kim yaptırdı öğreneceğim. Anla be adam. Tek çarem sensin. Erkan çıktı Tahsin Bey. Ne zaman iletişime geçmek istersiniz? Ya ben sana haber vereceğim. Uygun bir zamanda buluşacağız elbette. Onun elinde bana ait çok önemli bir şey var. Bir an önce onu almak istiyorum. Tahsin'cim burada mıydın? Akşam gidiyoruz değil mi derneğin yemeğine? O bugün müydü ya? Ben unutmuşum ya onu. Bugün de önemli işlerim vardı benim şimdi bak. Ya sen tek işten olmaz mı? Tahsin'cim ama bu kaçıncı? Yani beni çok ihmal ediyorsun. İşte bu fabrikanın kapatılması meselesiyle ilgilenmem gerekiyor. Hani tamam da o iş. Hani biri suçunu itiraf etmişti. Neyi kurcalıyorlar şimdi? Nur Hanım şimdi bu mahkeme gününe kadar tedbir elden bırakmamak gerekiyor ya. O yüzden hani vallahi üzgünüm yani seni yalnız bırakacağım için de. İyi tamam. Bir bahane bulurum artık ama tek başıma gitmem. Hay benim anlayışlı karım ya. Hay vallahi ya. Bu işte ya. Vallahi bu ya. Yediğim en pahalı makarnaydı diyebilirim. Teşekkür ederim. Gerek yok, afiyet olsun. Ya hayır, ne koymuş olabilirsiniz içine bu kadar pahalı oluyor? Ya bu senin hesap ödememiş halin. Bir de hesap ödesen acaba neler söyleyeceksin? Ha bir de hesabı ödedin diye bana laf mı sokuyorsun sen? Neyse parası veririz ya. Neyse ben sana sonra veririm. Ege saçmalama, ne hesabından bahsediyorsun? Takılıyorum sana işte. Takılma, alınırım ben öyle şeyler. Ya Ege saçmalıyorsun. Hale nereye gidiyorsun? Hale. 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 Gel Ne oldu, gidelim bir hadi. şey mi oldu? Yok bir şey yok, hadi gel. Emin misin? Yok bir şey. Planımız ne? Biraz izleyelim diyorum. Bağlantıda olduğu birileri varsa mutlaka görüşecektir çünkü. Adama nasıl ulaşacağız? Daha yaşadığı yeri bilmiyoruz. Öğreniriz. Bir şansımız deneyelim bakalım. Hadi. Komiser Yaşar abiyi bir arayayım. Alo. Mert, ne haber koçum? İyidir abi vallahi koşturmaca. Bir yaramazlık yok. Aman ha olmaz. Ya abi ben bir şey rica edecektim. Söyle koçum. Doğan Yener'in kızı İpek'in ölümüne sebebiyet veren adam. Erkan Tuzun. Bugün tahliye edildi. Evet, duydum haberlerde. Hayırdır? Ya abi biz biraz araştırma yapalım dedik. Belki adamla ilgili işimize yarayacak bir şeyler bulabiliriz. Bize ev adresi lazım da. Oğlum Doğan Yener'de vardır adresi. Abi vardır da... Ya biz kendi imkanlarımızla bulalım dedik. Yardımcı olursun be abi. Ne bu polis gibi birinin peşine düşüyorsunuz? Yok abi biz sadece yardımcı olmak istiyoruz.
Yani Doğan Yener'in benim için ne kadar önemli birisi olduğunu biliyorsun. Biz sadece izleyeceğiz. Öyle polislik falan bir durumumuz yok yani. İyi tamam. Kayıtlara bakarım. Gönderirim sana adresi. Ama bak bir sakatlık çıkarsa fena bozuşuruz ona göre. Yok abi rahat ol. Merak etme. Sağ olasın. İşlem tamam. Aa, hadi ya, bu kadar çabuk mu? Evet. Güzel. Mert, ne diyeceğim? Bu Yaşar abi bize video meselesine yardımcı olamaz mı? Olamaz. Yani birini bıçaklıyorum o videoda. Yaşar abi beni ne kadar severse sevsin. Tutuklar beni olmaz. Doğru. Ne bileyim, ben yarın bir aksilik çıkacak diye, görüşmeye gelecek olan kişi gelmeyecek diye falan çok korkuyorum. Yani Ege'nin planı işe yarayabilir. Yaramazsa da ben bütün sorumluluğu üstlenip çıkarım Doğan Yener'in karşısına. Sen merak etme. Hadi gidelim. Hale yavaş. Hale az kalsın kadını eziyordun. İyi misin sen? İyiyim. İyiyim, dalmışım işte, görmedim ışığı. Ege, ben seni ileride bir yerde bıraksam sorun olur mu? Sen ofise gelmiyor musun? Yok hayır, eve gitmem lazım. Halletmem gereken bir işim var. Acil mi? Daha hamlemizi konuşmadık. Ne hamlesi ya? Ha? Farkında mısın bilmiyorum ama Mert'le Bahar şu an Doğan Bey'in gözüne girmekle meşguller. Hani diyorum biz de bir şeyler yapsak. Önerin var mı? Var. Mesela Mert'le Bahar'ı geçmek için bir şeyler yapabiliriz. İyi bir ekibiz ya biz sonuçta. Ege, benim gerçekten eve gitmem lazım. Önemli bir iş bu. Peki. Tamam sen bilirsin. Bütün haberler aynı. Avukatlar da denetimli serbestlik kararını memnuniyetle karşılamışlar. Adam cezasını çekmiş, ihaleden indirim de almış. Yazık. İpek öldüğünde Dilara ile aynı yaşlılarmış. Evet. Ne acı değil mi? Ya gerçekten kazaysa? Arkasında zannettiğin gibi bir şey yoksa? Hiçbir olasılığı düşündün mü? Tabii ki düşündüm. Ama içimden bir ses bu adamın peşini bırakmamam gerektiğini söylüyor. Sezgiler bazen yanıltıcı olabilir. Yani. Beni bugüne kadar çok yanıltmadılar. Mesela seni gördüğüm ilk andan beri güvenebileceğim biri olduğunu anlamıştım. Evet, buradan geçiyordum da bir uğrayayım dedim. İyi yaptın da kötü bir şey mi oldu? Yok canım, ne olacak? Ben aslında Dilara ile tanışmak istemiştim. Mert, benim sana söylemem gereken bir şey var. Ben aslında dün size şey için gelmiştim. Ne için? Şey için. Bahar. Söyleyebilirsin. Rahat. Ben dün sadece Dilara'yı görmeye gelmedim.
Adresi de geldi. Yarıda kaldı pardon. Dün gece niye geldiğini söylüyordun. Evet, şey için geldim. Tamam. Sebep ne olursa olsun seni görmek güzeldi. Taksi. Taksi mi? Evet. Bu dava için bütün paramı harcayabilirim. Hadi bekletme. Hashtag iyi kim? Ay yok. Ben bunu daha önce de yazdım. Hah Halicim. Gel canım şu Tahsin'e fotoğrafımızı koyuyorum da altına ne yazacağımı bilemedim. Ay hayatımın aşkı mı yazsam? Hii, yok aşk. Nasıl? Bak. Pislik mi yazsan anne acaba? Sadece pislik. Halicim ne oluyor yine? Ha, tamam kocamı sevmeyebilirsin ama saygılı ol lütfen. Anne seninle bir şey konuşmamız lazım. Senin bu kocam dediğin adam var ya, iyice azıttı artık. Ben bugün bir kadınla gördüm onu. Bayağı da samimilerdi. Yani üzgünüm ama bunu sana söylemek zorundaydım. Niye üzgünsün gerçekten hiç anlamadım. Yani Tahsin'i bir kadınla görmüşsün. Yani? Anne ne dediğimi duymadın mı sen? Bayağı samimilerdi diyorum. Hiç çekinmesi de yok artık bu adamın ya. Çekinecek bir şey olmadığı için olabilir mi Halecim? Tahsin sıcakkanlı bir insandır. Yani asistanıdır, müşterisidir. Yani insanları yargılamadan önce biraz düşünmek lazım değil mi? Beline sarılıyordu kadının anne. Hiç kimse asistanının ya da müşterisinin beline öyle sarılmaz. Hale tamam. Yeter. Tahsin gerçekten böyle bir şey yapmaz. Anne ne diyorsun sen ya? Yanlış anlamışsındır diyorum kızım. Sen zaten benim kocamı hiç sevmiyorsun. Daha önce de böyle aldattığı imaları yapmıştın. Yalan mı? Bu sefer gözümle gördüm diyorum. Neden anlamıyorsun? Tamam. Hale yeter. Akşam geldiğinde Tahsin'le konuşacağım. Bak göreceksin sandığın gibi bir şey çıkmayacak. Bir saat oldu, hala çıkmadı adam. Belki de hiç çıkmayacak. Yani şu anda boşu boşuna bekliyor olabiliriz. Ya ne diyeceğim? Sen git istersen. Peşimden sürükledim seni de. Ya olur mu hiç? Ben seni yalnız bırakmam. Hem biz bir ekibiz. Bu kadar bekleyeceğimi bilsem almazdım sizi. Tabii saati. Bağladınız beni buraya. Abi tamam. Ya az daha sabret gideriz sonra tamam? Aha geldi. Abi hareket alınca takip ediyoruz tamam? Ne biçim bir şey soktunuz beni. Takip makip başımız belaya girmesin sonra. Abicim biz avukatız. Başın belaya girerse seni savunuruz merak etme. Gözünü seveyim takip et şu arabayı. Deniz Hanım, Buyurun Doğan Bey. şu dosyayı yarın adliyeye götürün lütfen. Erkan Tüzün'ün tahliyesine itiraz dilekçesi. Tamamdır. Sabah erken çıkarın. Tahsin Tayman'ın davasıyla ilgili bir gelişme var mı? Tanığımız Eşref Güner'i aradım. Fakat telefonuna cevap vermiyor. İkna edemedik yani. Konuşmayacak. İsterseniz biz aramaya devam edelim. Gerek yok. Konuşacak olan konuşurdu zaten. 5 yıl susanı var. Şu her şeyi itiraf edip suçu üstlenen içerideki adam. Selim onunla bir görüşme ayarlasın.
ürünlerin etiketlerini nasıl değiştirdiğini öğrenmeye çalışsın. Açığını yakalasın. Her şeyi istiyorum, tüm detayları. Tamam Doğan Bey. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Doğan Bey, iyi akşamlar. Peki, sen çalışıyor musun hala? Evet, incelemem gereken dosyalar var. Okulda test konulu bilişim suçları. Siz de bir dönem ilgilenmişsiniz sanırım. Berk o konuyla ilgili çok sıkı bir araştırma yapmıştı. İstersen onunla konuşabilirsin son gelişmeleri. Hadi kolay gelsin sana. Sağ olun. Hadi abicim, patron da çıktı. Çıkın artık ya. Görüşürüz. İyi akşamlar. Abi şurada dur. Gündüz vakti ne yapıyorlar ki burada? Bu heriflerin gündüz gecesi mi var? Abi. Ne oldu ya hemen çıktın? Getirdiğiniz mekana bak, gündüz vakti kimse yok içeride. Abi ya sen şimdi bak içeriden çıktın senin kafa ambale oldu. Bak beni dinle. 2 saate çok güzel kızlar gelecek diyorum ya. Ne yapıyorlar? Konuşuyorlar. Da keşke ne dediklerini duyabilsek. Ben bir iki tane fotoğraf çekeceğim. Dikkat et. Abi gel. Gel girelim. Gel. Gel. Bugünlük bu kadar yeter gibi ha. Ya baksana adamlar eğlenmeye gelmiş. Haklısın. Ne yapalım? Yarın devam ederiz o zaman. Şu ileriden otobüse binelim diyorum. Ne dersin? İyi olur. Malum yarına taksi paramız da kalır ha. Doğru. Hadi gidelim o zaman.